Asa ka, anak? Asa ka? Asa ang baby ko? Yan ang nagbantay man ka sandal. Ha? Asa ang baby? Say good morning. Say good morning, anak. Kay galimutan si mama, anak. Yan, katatapos lang po namin mag-ehersisyo, guys. Yan, pawis na pawis po ako. Napakainit po dito sa loob ng bahay. Yan, si Papi, guys, napapagod din. At nagpapahinga. Grabe ang pawis ko, guys. Wa kasi nguta, anak. Buta na, dahil ni mo, anak, oy. Nipalit si Ate Sayla ni mo, anak. Maong nigawas ko, anak. Abi ni mo, anak, no. Porte na kong singuta, anak, ay. Wabi ko'y panyo itrapo sa singot, anak. Grabe ang pawis, mga palangga. Magsi good morning ka, anak. Hello, guys. Good morning. Pahuway usa ko dire, guys, ha. Kay gikapoy kog ehersisyo, guys. Ingon ni Papi, guys. Atay marong motora, anak, oy. Sa namang langasas motor. Waka langasas motor, anak. Naglagot ko, anak. Porting dako ag tingog sa motor, anak. Sakit kay dunggan, anak, ay. Di siya talinggis, anak, pero hagubhob kay anak og tingog, anak. Anak, tinuod na, anak, oy. Gisakitan sa di kasi imong dunggan, anak. Tinuod gid na, Papi. Sakit kay dunggan, anak. Hala. Si Haris ronak o si Sian, anak. Hala. Murag si Haris man to, anak. Murag si Sian, anak. Grabe na kog singot, anak, oy. Di matabang akong singot dire, anak, ay. Mabalik ra taon nyag video, anak, ha. Ini kagabi, anak. Kaportiking singota, anak. Naunsa naman na, anak, imong bogan, anak, oy. Katol, anak. Katol, bibi, anak. Gisimhot lagi na nimo, anak. Gisimhot nimo, anak. Hinay mananap, anak. So, mana, anak. Ang mamaak, anak, katong hulmigas. Katong hulmigas ang mamaak. Kana siya, anak, di man siya mamaak, anak. So, maraman na, anak. Ang hulmigas, nak, grabe. Kaya ito mamaak, anak. Portig yung katula, anak. Sa hulmigas. Unsa naman na, anak, oy. Pagtarong, anak. Papi. Sana man na, oy. Di man magtarong, oy. Ayan, thank you for watching, guys. Busy kay si Papi, guys, oy. Hindi mapakali si Papi, guys. Thank you for watching.